Fáteach bé a fiile pe mar raid fián a coppla nume den is bhí cummórtas díosbadaachta an fear siarsúil an teachtan seáte gildara, agus an dhéananach lum atá nó buitirí ó choiste cheosamh an gáile, Cormac Peadar agus ón is fáteach lads. Nus Cormac ina sem téma nó rún an láidir a í. Yeah, bhí rún Jackar bhí mar ag pléan rún tá lécar airíach níideag séideag á le an sios ag polytrí an léniu. Bhí mar ag gcuine an rún, so bhí mar taobh na polytrí an léniu. So taobh an Jackar cinse ach sa deara bhí an bu agan, so... Bhín bu agan go dibhin. Nus mar thug se bhádarí Peadar Olbhó agus céil cúnaí blana seolag? Well, bhí gá seachtain agan le óbhd an G-Sport agus thug na múteir an scoile cabharúna Miss McKay an Washer Naughton agus an Washer Henry. Agus bhí sé Jackar óbhach, bhí sé. Dairlí berémas. Now ón chuisib dúis, chuisib an chornaí antach se agus? Seic €2 an duine. Kitú héine scoil an €2 sin na cháir? 80 nó orador jazz nu an ordagus. Now, kitú bhálíb, now, tá sé bersíad na cásca fi láir glacham leis. Nílas tá an chudeile an scoil go brúise be se ach bhfuil se bhfuil cóisi le bhagaí na táda chormach nó chuisib beráis? Nuair tháinig mar arás leis an churn, bhí gachta in ar siar na cásca, so beidir nuair thiocamid arás ba cóisiir nó rud éig an agan leis an churn, so... Ón cinsirt cóisiir bhálí be bhagaí? Níos an beidir disco an orda cinse le. Beidir disco? An scoil chalíníach, ní mar ócinse. Leis an scoil chalíní? So há scoil a háint le chéile. Mar is choláiste lána buchlaí tá sipéine freasta leis. Agus nuair chuisib go Kildara, is sib na 10 lads a bhí hósa? Peadar cechar sé sin, bh host sin measc na mrálag? Go ceapan beidir go sé go mágrán in aine mrá. Go dibhann ceapané? Bhí sé Jackar argóint a dhéanamh in aine mrách. Beidir go sé léirí an gcuirtin go sé Jackar argóint an buclaí freisin. Bhí go dibhann ná fairplay agus cóáirtachas mórlaí. Tá sib sa chuige blian áteiste sé chéblan eile Cormac cid bhile sa thuirt faoin chéblan eile nó bhile chuil choiste nó. Ní leis an fós ach beidir bháil an dul go dtí an ollscoil ach brahan sé ar me tuirí sa scrúda na thuirteiste America. Ach tá simagam sa dlí, so beidir feicimiid se. OK, Peadar, put it in? Tom ag smuoinm faoin dlí freisin agus ceapan go ceanglíonn an G-Sport. Is Jack go má leis an dlí, sé go mór. So beidir go bhaid an G-Sport le cur agam mar an TV. Nis ón níl sa geirt lí dhéana? No, beidir rudagan san ceol, nó leis nó rudagan sein an cúplúir leis, so níl sang fós. Níl sang fós. Well, tá písa le cuiinúir sin. Well, lads, bannig go na míle magaí a sochtáisteach an jobh agus go cháirtachas mórlaí a socht an chornahaintach agus go dimin an check €2 in duine. Gneide líb amach an seo agus cluisiúid fúb a ríéis le chu dé. Ná sna bhfuil chuid go lein go míle magaí ríéis sochtáisteach. Fuil mu ráisna seirpit mar ráid.